sering terdengar saat tidur ternyata punya cerita unik. Ngorok atau snoring terjadi karena getaran jaringan di tenggorokan saat aliran udara terhambat. Menariknya, ngorok bisa jadi tanda tubuh sedang lelah. Bahkan, gejala gangguan tidur serius. Jadi, jangan anggap remeh suara kecil di malam hari. Ngorok bukan sekadar suara, tapi sinyal tubuh agar kita lebih peduli pada kesehatan. Follow dan share untuk mendapatkan update fakta menarik lainnya.